Semakin hari kita lalui di bulan Rabiul Awal ini menghampiri kepada hari kelahiran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 12 Rabiul Awal mengikut jumhur al-ulama, yang semua alam bergembira dengan hari kelahiran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kegembiraan pada saat-saat kelahiran Rasulullah adalah kegembiraan akan apa yang dibawa oleh Rasulullah daripada hidayah berupa syariah, berupa akhlak, berupa petunjuk, berupa keselamatan di dunia dan juga di akhirat. Maka qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Katakanlah wahai Rasulullah Muhammad, dengan anugerah Allah dan rahmat Allah hendaklah kamu bergembira. Bergembira dengan anugerah dan rahmat Allah itu lebih baik daripada keduniaan apapun yang dihimpunkan. Yakni orang yang menghimpunkan keduniaan untuk mendapatkan kegembiraan, bergembira dengan anugerah Allah dan rahmatnya jauh lebih besar, jauh lebih baik. Maka mari kita bersama-sama bersempena dengan bulan Rabiul Awal ini mengekspresikan kegembiraan kita kepada baginda Rasulullah dengan meningkatkan pengetahuan kita kepada beliau, mengenali lebih dalam tentang beliau, meneladani akhlak beliau, mengikuti beliau, dan mengajak ahli keluarga kita untuk menghayati sirah baginda Rasulullah sehingga bersemadi dalam hati ahli keluarga kita kecintaan kepada baginda Rasulullah dan semangat meneladani beliau. Inilah intipati daripada memperingati Maulidur Rasul. Penonton yang dirahmati oleh Allah, muslimin dan muslimat, dalam pembahasan yang lalu saya bercerita tentang kedudukan baginda Rasulullah dalam kitab-kitab yang terdahulu, baik itu dalam berita-berita para nabi, termasuk dalam kitab Taurat, dalam kitab Injil, yang diceritakan di dalam Al-Quranul Karim, juga diceritakan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, yang keseluruhan daripada berita-berita itu memberitahukan kedatangan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai nabi penutup kepada seluruh para anbiya. Hari ini kita memperbahaskan tentang gambaran ringkas situasi Jazirah Arab di saat-saat pada detik-detik yang menghampiri kelahiran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Penonton yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, bangsa Arab terbagi kepada dua bahagian. Ada Arab namanya Arab Aribah dan ada Arab namanya Arab Musta'ribah. Saya bercerita tentang background orang Arab ini untuk kita mengetahui asal-usul baginda Rasulullah itu yang berasalkan daripada bangsa Arab, daripada yang mana satu. Bila sebut Arab ini akan terfahami kepada dua bahagian yang saya sebutkan sebentar tadi. Disebabkan oleh kerana baginda Rasulullah nasabnya itu sampai kepada Nabi Ismail, dan Nabi Ismail bukan Arab. Akan tetapi berkahwin dengan orang Arab. Nabi Ismail yang berkahwin dengan orang Arab, keturunannya itu diberi nama Arab Musta'ribah. Adapun Arab Aribah, ini Arab yang original, yaitu Arab yang berasalkan daripada negeri Yaman, daripada keturunan Sam bin Nuh alaihissalam. Keturunannya itu Arab yang Qahtan, yang berada di Yaman, dan keturunannya itulah yang berhijrah daripada Yaman menuju ke Mekkah Al-Mukarramah pada saat-saat Nabi Ismail bersama dengan ibunya Siti Hajar ditinggalkan oleh Nabi Ibrahim di tempat tersebut. Hal ini adalah cukup masyhur di kalangan kita, bagaimana sejarah Nabi Ismail dan juga Siti Hajar dan juga Nabi Ibrahim yang diperintahkan oleh Allah untuk meninggalkan kedua keluarganya, anak dan istrinya di tanah yang ketika itu tidak ada sumber kehidupan,
seperti mana direkodkan oleh Allah di dalam Al-Quranul Karim. Di saat Siti Hajar bersama Nabi Ismail berada di kawasan itu dan Allah tunjukkan satu keajaiban munculnya air Zam-Zam yang bertakung dan menumpuk di situ dengan begitu derasnya, yang pada akhirnya kafilah daripada Arab Yaman datang ke negeri tersebut dan bertapak di situ. Kemudian menjadilah satu perkampungan dan berlakulah perkahwinan antara Nabi Ismail dengan orang Arab berasalkan daripada Yaman, sehingga daripada perkahwinan itu keturunan Nabi Ismail sampai kepada baginda Rasulullah SAW ini diberi nama Arab Musta'ribah. Adapun Arab Aribah, Arab yang original yang datang daripada Yaman. Sejarah memberitahukan bahwa situasi Arab, Jazirah Arab khususnya di Mekah pada waktu itu dan bangsa-bangsa Arab di sekelilingnya, Arab waktu itu terbagi dengan kabilah-kabilah dan setiap kabilah itu mempunyai otoriti tersendiri terhadap anggota kabilahnya. Jadi ketua kabilah macam presiden kepada seluruh ahli kabilah. Apa yang diputuskan oleh ketua kabilah, kepala suku, itulah yang keputusan muktamad yang mesti diikuti suka atau tidak. Rasa loyal kepada ketua kabilah itu cukup kuat dan dianggap sebagai satu yakni mengaibkan bila melanggar kepada perintah ketua kabilah. Dan dianggap keputusan ketua kabilah ini keputusan yang suci yang tak boleh untuk dilanggar. Ini adalah dengan motif asabiyah, fanatik, buta dan tanpa menggunakan neraca akal fikiran yang waras. Terkadang keputusan-keputusan yang menyimpang pun juga menjadi ikutan kepada pengikutnya. Di antaranya adalah apa yang dilakukan oleh salah satu ketua daripada bangsa Arab yang bernama Amr bin Luhai. Amr bin Luhai. Amr bin Luhai ini adalah orang pertama yang membawa berhala ke Mekah. Yang pada waktu itu Mekah walaupun Ka'bah itu ada, tapi berhala tak ada. Mekah itu bangunan Ka'bahnya ada, berhalanya tak ada. Dan pertama orang yang membawa berhala adalah Amr bin Luhai al-Khuzai. Sedikit memberikan gambaran Jazirah Arab pada waktu itu. Agama yang ada adalah agama sembahan berhala. Yang kedua adalah orang menyembah kepada malaikat. Ada orang menyembah al-jin. Dan ada ahlul kitab, Yahudi dan Nasrani. Dan yang kelima adalah al-Hanifiyun. Al-Hanifiyun ini adalah orang atau golongan yang tidak beriman kepada berhala, tidak beriman kepada sembahan-sembahan yang lain, beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Walaupun jarak antara nabi terakhir di kota Mekah pada ketika itu yaitu Nabi Ismail sebelum utusnya Rasulullah adalah cukup jauh sehingga sedikit banyak ada perubahan-perubahan, namun akidah masih mereka berkeyakinan akan ketuhanan Allah Subhanahu wa taala dan tidak terlibat di dalam penyembahan-penyembahan berhala. 5 agama lebih kurang yang ada di kawasan Jazirah Arabia. Orang pertama yang membawa yang mencetuskan sembahan berhala adalah Amr bin Luhai al-Khuzai. Sebagaimana saya katakan, Amr bin Luhai ini berniaga pergi ke Asyam, lalu di perjalanan balik nampak ada orang-orang menyembah berhala. Kemudian ditanya oleh Amr bin Luhai, apa yang mereka lakukan? Katanya mereka ini menyembah kepada Tuhan mereka. Kata Amr bin Luhai, boleh bagi kepada kami satu untuk kami bawa ke negeri kami dan kami sembah. Maka diberikanlah berhala yang dinamakan Hubal. Dibawa daripada Asyam sampai ke Mekah. Ya Allah, susah payah bawa kepada perkara yang batil. Daripada Asyam dibawa sampai ke Mekah, entah bagaimana Hubal itu, kalau ikut ini dia punya Hubal itu berhalanya besar dan terbuat daripada batu. Macam mana dia bawa?
Sampai di Mekah dia beri arahan untuk menyembah kepada Hubal. Barulah orang-orang Mekah dengan sentimen asabiyah tadi ikut kepada Amr bin Luhai, mulalah sujud kepada Hubal. Disitulah permulaan sembahan berhala, muncullah berhala-berhala lain selain daripada Hubal. Ada namanya Lata, ada namanya Uzza, ada namanya Manata, ada namanya Ikaf, macam-macam. Allah rekodkan dalam Al-Quran, afara'aitumul Lata wal Uzza wa Manata tsalitsatal ukhra alakumuz dzakaru wa lahul untha tilka idzan qismatun dhiza. Dalam surat An-Najm. Nama-nama berhala ini adalah muncul kemudian, yakni bermakna di zaman Nabi Ibrahim dan Ismail dan seterusnya ke bawah, tidak ada lagi berhala yang diletak di situ, melainkan di zaman Amr bin Luhai barulah sembahan berhala bermula. Dan yang kedua adalah sebahagian daripada orang Arab yang menyembah kepada malaikat, disebabkan katanya malaikat ini anak perempuan Tuhan, maka dia ada unsur ketuhanan, maka disembahlah oleh mereka. Ada yang menyembah al-jin, ada yang menyembah ada golongan ahlul kitab Yahudi dan Nasrani yang juga waktu itu ada di negeri Yaman juga. Yahudi ada, Nasrani pun juga ada, dan juga al-Hanifiyun, golongan al-Hanifiyun, orang yang menyembah kepada Allah Subhanahu wa taala walaupun bukan beragama ahlul kitab. Dan ini situasi ringkas agama-agama yang ada di Jazirah Arab pada saat-saat atau detik-detik kelahiran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Pada saat baginda tiba waktu untuk akan kelahirannya, dan saya sudah bahaskan sebelum ini bagaimana Allah menjaga asal usul Nabi SAW demi untuk menjaga Nabi. Tidak berada dalam sulbi seorang lelaki kecuali yang berpegang kepada kalimat tauhid. Tidak ada di rahim seorang perempuan kecuali yang berpegang kepada kalimat tauhid sampai kelahiran baginda Rasulullah. Saya ceritakan juga bagaimana Allah menjaga perkahwinan ayah Nabi Abdullah dengan Siti Aminah, yang awalnya ada seorang perempuan yang offer kepada Abdullah untuk berzina dengannya karena perempuan tadi ingin mendapatkan nur yang dilihat pada wajah Abdullah dan ingin melahirkan anak daripada Abdullah. Namun Allah Subhanahu wa taala menjaga baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk berada dalam sulbi laki-laki yang baik dan juga dalam rahim perempuan yang baik. Demikian penjagaan Allah Subhanahu wa taala. Di antara kejadian-kejadian yang berlaku pada saat-saat kelahiran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, dan perlu disadari bahwa baginda Rasulullah dilahirkan dalam keadaan yatim, yakni ketika ayahnya meninggal dunia, baginda Rasulullah berada dalam kandungan ibunya baru 2 bulan. Yakni setelah pernikahan Abdullah dengan Siti Aminah beberapa waktu dan kehidupan cukup bahagia dilalui oleh Siti Aminah, tiba waktu Abdullah untuk keluar berniaga dalam keadaan Abdullah tidak mengetahui kalau istrinya, yaitu Siti Aminah, sedang mengandung. Pergi berniaga di negeri Asyam, kemudian terdetik keinginannya untuk menziarahi keluarganya daripada sebelah neneknya Abdullah. Neneknya Abdullah daripada Madinah, daripada Bani An-Najjar. Jadi Abdullah itu ayahnya Abdul Muttalib. Abdul Muttalib ini ibunya orang Madinah daripada Bani An-Najjar. Jadi nenek kepada Abdullah. Orang Arab pada waktu itu amat menjaga hubungan silaturahim cukup kuat ya. Dan mereka itu dengan kabilah itu sudah mengetahui hubungan silaturahim. Sehingga baginda Rasulullah SAW pernah berpesan kepada sahabat, kepada orang Quraisy secara khususnya,
Katanya satu hari nanti kamu akan membuka kota Mesir, yang akan jatuh ke tangan kamu. Maka sesungguhnya hendaklah kamu berbuat baik kepada orang-orang Mesir, karena kamu ada hubungan kerabat dengan mereka. Macam mana orang Arab boleh ada hubungan kerabat dengan orang Mesir? Neneknya orang Arab itu adalah Siti Hajar. Siti Hajar itu ibunya Nabi Ismail. Siti Hajar itu daripada Mesir. Nabi Ismail kahwin dengan orang Arab zuriyahnya. Jadi kalau nasab itu lalu kepada Ismail, Ismail itu ibunya orang Mesir. Berapa jarak antara Nabi Muhammad dengan Nabi Ismail? Jauhnya luar biasa. Tapi kata Nabi, kamu ada hubungan kerabat dengan mereka. Yakni masih diambil kira walaupun jauh seperti itu. Yakni tentang bagaimana kekerabatan itu memang diambil berat oleh orang Arab. Oleh sebab itu Abdullah menziarahi neneknya di Madinah atau keluarga neneknya di kota Madinah yang kemudian sakit lalu meninggal dunia di kota Madinah Al-Munawwarah. Ketika berita sampai kepada istrinya Siti Aminah, maka Siti Aminah pun mengeluarkan bait-bait syair yang memuji kepada suaminya dan sedih karena ditinggalkan oleh suaminya. Dan ini adalah gambaran bagaimana keindahan rumah tangga Siti Aminah, karena kepergian Abdullah adalah amat menyusahkan dan menyedihkan perasaan Siti Aminah. Pada itu barulah diketahui kalau Siti Aminah mengandung, yang kandungan itu sudah berusia 2 bulan. Jadi Nabi meninggal, ayah Nabi meninggal dunia sementara Nabi berada dalam kandungan ibunya baru 2 bulan. Yang menarik dalam suasana detik-detik kelahiran baginda Rasulullah, beberapa keajaiban yang terjadi. Di antaranya adalah mimpi Abdul Muttalib, mimpinya Abdul Muttalib. Abdul Muttalib bermimpi, dan mimpi itu ketika diceritakan kepada seorang Arrafah. Arrafah ini dia macam ketua agama di saat itu, untuk diceritakan dan mendapatkan takwil mimpi. Mimpi yang diceritakan oleh Abdul Muttalib ini kakeknya Nabi, yakni atuknya Nabi. Mimpi ketika diceritakan kepada Arrafah ini, Arrafah itu terkejut dan pucat wajahnya ketika mendengarkan cerita Abdul Muttalib. Apakah cerita itu? Cerita itu katanya Abdul Muttalib mengatakan, aku semalam bermimpi adanya satu pokok yang pokok itu meninggi, yakni tumbuh meninggi sampai ke langit. Dahannya itu menyeluruh ke seluruh tempat, yakni ke kanan ke kiri, walhasil cukup luas dan cukup tinggi. Kemudian aku melihat cahaya yang begitu terang pada pokok itu, yang aku tak pernah nampak cahaya yang terang seperti cahaya yang aku nampak pada pokok tersebut. Bahkan ianya boleh dikatakan lebih terang daripada matahari 70 kali ganda. Ini kiasan bagaimana dahsyatnya terang yang dilihat oleh Abdul Muttalib pada mimpinya itu. Dan aku nampak orang Arab dan orang Ajam sujud padanya, pada pokok tersebut, dan ia semakin bertambah bercahaya, bertambah hebat, dan bertambah meninggi, dan bertambah meluas dahannya. Maka aku melihat ramai daripada orang-orang Quraisy pada waktu itu bergantung kepada dahan pokok-pokok tersebut. Dan aku juga nampak sebahagian daripada mereka yang berusaha untuk memotong pokok itu. Jadi ada orang bergantung pada dahan pokok itu, ada orang ingin memotong. Dan aku nampak seorang yang menghampiri orang-orang yang akan memotong pokok itu. Orangnya indah, hebat, gagah, berani. Kata Abdul Muttalib, yang menghalang orang-orang yang memotong pokok tersebut dengan melawan dan membunuh kepada mereka yang ingin memotong pokok itu. Kemudian aku pun melihat dan bertanya kepada orang yang wajahnya indah itu. Katanya, untuk siapa buah-buahan yang dihasilkan daripada pokok ini? Kata orang itu mengatakan, untuk orang yang berpaut pada dahan pokok itu. Maka pada ketika itu
aku bangun dan terkejut dalam keadaan gemetar, maka diceritakanlah mimpi itu kepada Ar-Rafah. Abdul Muttalib ketika selesai menceritakan mimpi itu, didapati Ar-Rafah tadi, ketua agama yang mendengar cerita itu dalam keadaan pucat, takut dan juga runsing. Katanya, akan keluar daripada sulbi kamu seorang lelaki yang akan memenuhi timur dan barat dengan kebenaran. Maka Abdul Muttalib pada waktu itu menyadari bahwasanya dimaksudkan yang akan dilahirkan itu yang sedang berada dalam kandungan Siti Aminah, yaitu istri kepada Abdullah, anak kepada Abdul Muttalib. Maka disitulah Abdul Muttalib menceritakan kepada Abu Talib. Abu Talib anaknya Abdul Muttalib, saudara ayahnya Nabi SAW, dan diberitahukan akan kandungan Siti Aminah dan mimpi yang dilihat oleh Abdul Muttalib. Kedua-duanya menyadari bahwa yang dimaksudkan adalah Rasulullah SAW. Ini salah satu kejadian daripada mimpinya Abdul Muttalib, dan ini adalah satu irhasat. Irhasat ini penonton yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kejadian-kejadian luar biasa yang berlaku yang ada kaitan dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang ingin menunjukkan kenabian baginda Rasulullah walaupun sebelum diangkat menjadi nabi. Perkara luar biasa yang ditunjukkan untuk Nabi sebelum Nabi diangkat menjadi Nabi namanya irhasat, yakni petunjuk-petunjuk kenabian baginda Rasulullah SAW. Di antara kejadian yang berlaku juga adalah Amul Fil, tahun gajah, yang itu adalah merupakan semakin dekatnya masa-masa kelahiran baginda Rasulullah SAW. Ketika didapati Mekah pada waktu itu makmur dengan adanya para jemaah yang datang termasuk daripada Yaman, datang pergi ke Mekah untuk melaksanakan haji. Abrahah berasalkan daripada Habasyah yang ketika itu berjaya untuk menaklukkan kota Yaman di bawah kawasan dan wilayahnya Abrahah. Ketika melihat ramai orang-orang pergi ke Mekah untuk pergi ke Ka'bah, maka Abrahah mengatakan tak perlu pergi ke sana, buat Ka'bah dekat Yaman. Maka dibangunlah Ka'bah di Yaman yang lebih unik, yang lebih baik bahan batunya, walhasil lebih indah daripada Ka'bah yang ada di Mekah. Tujuannya adalah untuk mengalihkan supaya tak ada orang pergi haji ke Mekah, tapi pergi haji ke Yaman. Dibuatlah Ka'bah. Bangunan 4 persegi juga. Yang pernah pergi ke Sana'a akan tengok itu Ka'bahnya, bangunan 4 perseginya Abrahah. Masih ada sampai sekarang dikekalkan. Falhasil, Abrahah ketika buat bangunan 4 persegi itu, tak payah sebut Ka'bah lah. Ka'bah cukup untuk kita punya syaraf. Tapi bangunan 4 persegi yang dibangun oleh Abrahah, tujuannya untuk mengalihkan orang daripada pergi ke Mekah, pergi ke Yaman. Maka pada ketika itu ada seorang Arab yang mengetahui rancangan Abrahah itu ketika membangunkan bangunan 4 persegi supaya orang pergi haji di Yaman. Maka ada seorang Arab seorang Arab yang pergi ke bangunan 4 persegi yang dibangun oleh Abrahah, buang air di situ. Ketika diketahui yang melakukan itu daripada orang Arab yang yakni berasalkan daripada Makkah, maka Abrahah mempersiapkan tentera untuk memerangi Ka'bah. Singkat cerita, Abrahah datang dengan membawa tenteranya yang begitu ramai, dengan menaiki gajah yang cukup hebat sehingga menghampiri dekat kepada Ka'bah atau Mekah. Abrahah tidak terus mengejutkan serangannya itu, melainkan menimbulkan perasaan runsing, takut, risau kepada orang-orang Mekah. Yani hanya dibagi hint saja, aku dah dekat nak serang kau, lebih kurang macam tu. Kemudian rehat kat luar kota Mekah. Orang-orang Arab pun pada ketakutan karena jumlah tentera yang dibawa begitu dahsyat oleh Abrahah, yang akhirnya Abrahah didatangi oleh Abdul Muttalib, yaitu
atuk Nabi SAW. Abraha pada waktu itu banyak mengambil dan merampas harta orang, termasuk hartanya Abdul Muttalib, yang onta Abdul Muttalib yang dirampas juga oleh Abraha. Abdul Muttalib datang kepada Abraha dan mengatakan, pulangkanlah onta-onta aku yang kau rampas. Abraha mengatakan kepada Abdul Muttalib, aku datang kemari untuk menyerang, untuk meruntuhkan Ka'bah yang merupakan satu kebanggaan bagi kamu. Lalu kamu datang kepada aku hanya meminta onta saja? Engkau tak pikirkan tentang Ka'bah yang menjadi kebanggaan dan kehormatan dan marwah bagi kamu? Kau duk sibuk dengan onta-onta kamu? Kata Abdul Muttalib mengatakan, ana rabbu ibili walil baiti rabbun yahmi. Saya ini yang punya onta. Kalau Ka'bah itu punya Tuhan, punyanya Allah, saya hanya boleh jaga onta saya. Tapi untuk Ka'bah ada penjaga yang lebih kuat. Terkejutlah Abraha dengan jawaban Abdul Muttalib. Dan ketika ingin menyerang kota Mekah untuk menghancurkan Ka'bah, Allah Subhanahu wa taala hantarkan burung ababil, seperti kita semua sedia maklum di dalam Al-Qur'anul Karim. Dalam surat Al-Fil Allah turunkan ayat yang menceritakan kisah Abraha. Tak lama daripada kejadian itu lahirlah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, tepatnya pada tahun 570 Hijriah, lebih kurang 570 Masehi. Bertepatan dengan 12 Rabiul Awal, tahun gajah, dinamakan kelahiran Nabi tahun gajah, sebab masa itu belum ada lagi nama pada tahun-tahun untuk orang-orang Arab, melainkan dinisbahkan kepada satu peristiwa-peristiwa dan kejadian-kejadian besar yang berlaku pada ketika itu. Apa yang berlaku dekat dengan kejadian itu dinisbahkanlah perkara-perkara yang berlaku dengan kejadian tersebut. Seperti kelahiran Nabi, hari peristiwa besar, bila berlakunya tahun gajah, karena ada peristiwa besar sebelumnya berlaku, yaitu tahun gajah. Demikian baginda Rasulullah SAW pada saat kelahirannya. Diceritakan beberapa peristiwa yang berlaku, termasuk baginda sendiri menceritakan, yang cerita itu didengar sendiri oleh baginda Rasulullah daripada ibunya, Siti Aminah. Kita perlu sedia maklum bahawa baginda Rasulullah SAW hidup bersama dengan ibunya selama 8 tahun. 8 tahun di usia beliau, ibunya meninggal dunia. Pada usia 6 tahun, atuknya meninggal dunia. Jadi ayahnya dulu meninggal dunia, usia Nabi 2 bulan dalam perut ibunya. Dalam usia 6 tahun, atuknya meninggal dunia, yang selama Nabi mula daripada Nabi dilahirkan sampai usia 6 tahun, yang menjaga, yang memberi nafkah, yang memperhatikan adalah atuknya, iaitu Abdul Muttalib. Ketika atuknya meninggal dunia, dijaga oleh Abu Talib. Pada usia 8 tahun, ibu Nabi Siti Aminah meninggal dunia, dan mula daripada usia 8 tahun itulah Nabi dijaga oleh bapa saudaranya, yaitu Abu Talib, sampailah diangkat menjadi Nabi. Baginda Rasulullah ada menceritakan di saat-saat kelahiran baginda Rasulullah. Katanya, aku saat dilahirkan, ibu aku melihat cahaya yang menerangi timur dan barat. Dan ibu aku melihat istana Busra di negeri Asyam. Busra nama penguasa Rom. Istananya berada di negeri Asyam. Kata Nabi, ibu aku saat melahirkan aku melihat cahaya menerangi timur dan barat dan menerangi istana Busra di negeri Asyam. Ini adalah kejadian yang amat luar biasa berlaku, dan ini bahagian daripada irhasat yang saya sebutkan tadi, petunjuk-petunjuk kenabian. Namun hal ini bukan hal yang memelikkan bagi Siti Aminah, karena terlalu banyak keajaiban yang dilihat oleh beliau, Siti Aminah. Di antaranya adalah
ketika mengandung tidak merasa macam berat mengandung Nabi SAW. Yani ringan macam biasa. Kama warada anha hamlan khafifan la tajid lahu thiqala wa la tashku minhu alaman wa la ilala. Ketika Siti Aminah itu mengandung Nabi, tidak pernah mengadu berat, sakit, susah. Macam ringan, macam biasa. Itu pun satu keajaiban yang dilihat oleh atau yang dialami oleh Siti Aminah. Dinampakkannya cahaya pada Siti Aminah pada saat kelahiran baginda Rasulullah SAW adalah simbol kalau agama yang akan dibawa oleh Rasulullah akan sampai ke timur, akan sampai ke barat, dan juga akan sampai kepada qalbud daulah, jantung negeri, jantung wilayah. Mana jantung wilayah? Istana pengetua, istana pemimpin. Oleh kerana yang memimpin waktu itu adalah Busra di negeri Asyam yang berkuasa, cahaya itu secara khusus sampai ke istana itu. Apa tujuannya? Bermakna sampai ke sana pun agama ini akan sampai. Memanglah pada akhirnya ketika baginda Rasulullah SAW diangkat menjadi Nabi, di antara surat yang dihantar oleh Nabi kepada siapa? Adalah kepada Busra, kepada penguasa Rom, kepada Hercules juga dihantar oleh Nabi SAW. Yang pada akhirnya pun hidayah sampai dan bertukarlah wilayah Rom menjadi wilayah yang didiami oleh orang-orang yang beriman kepada baginda Rasulullah SAW. Kejadian jatuhnya wilayah-wilayah di bawah kuasa Rom ke tangan baginda Rasulullah, khabarnya itu sudah ada sebelum Nabi lagi diangkat menjadi Nabi. Yakni pada saat-saat kelahiran itu pun sudah diberitahukan melalui berita-berita awal yang menggembirakan disampaikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Katanya dalam beberapa riwayat pada saat kelahiran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, katanya setelah diberitahukan falamma wada'athu sayyidah walidatuhu, ketika ibu Nabi melahirkan baginda Rasulullah SAW, kharaja ma'ahu nurun, yakni keluar bersama dengan lahirnya Nabi cahaya yang menerangi timur dan juga barat, sehingga melihat daripada cahaya itu istana Busra dan negeri Asyam, wa waqa'a jathiyan ala rukbatayhi, didapati Nabi ketika dilahirkan dalam keadaan lututnya itu dalam posisi lutut orang sujud. Mu'tamidan ala yadayhi, dan tangannya itu dalam posisi tangan ketika orang hendak sujud. Rafi'an ra'sahu ila sama, dalam keadaan wajahnya menadah ke atau menghadap ke langit. Thumma akhadha gabdatan minat turab fagabadaha, dalam keadaan tangannya itu menyentuh kepada tanah lalu menggenggam tanah itu. Ini memberikan kepada kita beberapa makna pada keadaan kelahiran baginda Rasulullah SAW yang digambarkan dalam keadaan posisi sujud, yang ianya adalah memberikan gambaran keadaan hambaan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Aqrabu ma yakunu bainal abdi wa rabbih wa huwa sajid. Keadaan yang paling dekat seorang hamba dengan Tuhannya adalah ketika ia berada dalam keadaan as-sujud, al-ubudiyah lillah, penghambaan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Bila ingin menzahirkan penghambaan diri, zahirkanlah ketika berada dalam keadaan sujud dengan melihat keagungan Allah, kerendahan diri, sempurnanya Allah serba berkekurangannya diri sendiri. Wa hakadha, posisi sujud simbol kepada penghambaan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Demikian diceritakan tentang saat-saat kelahiran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Naam. Kemudian dalam al-Imam Ahmad ibn Hanbal, ada juga Imam Tabarani, ada mengatakan menukil satu hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katanya
sesungguhnya ini indallahi la khatamun nabiyyin. Aku di sisi Allah ini sudah ditulis sebagai penutup para nabi, sementara Adam itu masih belum sempurna dalam ciptaannya, masih dalam bentuk tanah lagi. Kedudukan Nabi Muhammad sudah pun dizahirkan oleh Allah. Wa sa'ukhbirukum bidzalik. Aku akan ceritakan kepada kamu apa yang aku sampaikan tadi, kata Nabi. Aku adalah hasil dakwah atau doa Nabi Ibrahim. Saya sudah bahaskan pada pertemuan yang lalu. Dan aku adalah bisyaratu Isa. Aku adalah kabar gembira yang disampaikan oleh Nabi Isa. Saya sudah bahaskan pada pertemuan yang lalu. Dan aku adalah hasil daripada apa yang dilihat oleh ibu aku saat melahirkan aku. Dan para ibu para nabi juga melihat keajaiban ketika melahirkan anak-anak mereka yang diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menjadi nabi. Dan ibu aku saat melahirkan aku melihat cahaya menerangi istana Busra dan negeri Syam. Ini beberapa hadis yang diceritakan tentang saat-saat kelahiran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang yang membantu pada saat-saat kelahiran baginda Rasulullah adalah asy-syaffa, yakni bidan. Bidan yang menerima Nabi ketika dilahirkan adalah asy-syaffa. Asy-syaffa ini ibu Abdurrahman bin Auf. Ibunya Abdurrahman ibn Auf. Katanya dilahirkan baginda Rasulullah masruran makhtunan, yakni dalam keadaan terputus tali pusarnya, dan juga dalam keadaan sudah pun dikhitan. Penonton dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kejadian-kejadian yang berlaku juga sebagai simbol yang berlaku itu adalah satu isyarat, ya. Bagaimana agama yang akan dibawa oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang meruntuhkan agama-agama lain dan kuasa-kuasa yang menghalang tersebarnya agama ini. Di antaranya adalah ada 14 balkoni daripada penguasa Parsi yang runtuh pada waktu itu. Dan sejarah ada mencatat orang-orang atau penguasa-penguasa besar pada waktu itu ada 14. Maka disimbolkan runtuhnya penguasa-penguasa itu dengan runtuhnya balkoni yang berjumlah 14. Secara khusus 14. Nah, dan beberapa tiang yang runtuh juga tanpa sebab walaupun begitu kokohnya. Dan padamnya api sembahan agama Majusi di Parsi yang 1000 tahun tak pernah padam pun juga. Kesemua ini adalah bahagian daripada keajaiban atau irhasat, kejadian-kejadian yang berlaku yang menunjukkan tentang kenabian atau lahirnya kebenaran dengan kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Abdul Muttalib pada waktu itu membuat jemputan untuk membuat wali, untuk membuat akikah dan bergembira dan dizahirkan kegembiraan itu kepada orang-orang Arab, sehingga orang Arab memberikan perhatian kepada baginda Rasulullah pada saat setelah dilahirkan melalui nama yang diberikan oleh Abdul Muttalib, dan nama itu pun sudah didengar oleh ibu Nabi sendiri. yakni ibu Nabi pernah bermimpi kalau melahirkan anak dan diperintahkan untuk diberi nama Muhammad. Mimpinya itu pun juga mimpi yang serupa atau mendekati dengan apa yang diinginkan oleh Abdul Muttalib untuk memberi nama kepada Nabi dengan nama Muhammad, yang pada waktu itu tidak common orang nak memberikan nama kepada anaknya dengan nama Muhammad. Dan agak langka, ganjil dengan nama itu. Maka orang pun ada bertanya, kenapa engkau beri nama anak ini dengan nama Muhammad, tidak seperti biasanya orang bagi nama kepada anak-anaknya, nama yang bukan nama tradisi, bukan nama yang common dipakai. Maka Abdul Muttalib mengatakan bahwa ya, aku ingin memberi nama kepadanya dengan nama Muhammad agar supaya ia banyak dipuji. Penonton yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, sebelum saya teruskan sedikit, Muhammad ini dan Ahmad, ya, nama Nabi itu Muhammad, nama Nabi pun juga Ahmad. Muhammad ini artinya
yang banyak dipuji. Yang banyak dipuji. Kalau Ahmad itu yang lebih terpuji, atau yang lebih memuji. Kata Syekh Muhammad Mutawalli Sya'rawi ketika menjelaskan arti Ahmad, Ahmad itu artinya satu, yang lebih memuji. Bila diartikan Ahmad itu yang lebih memuji, tiada orang yang lebih memuji kepada Tuhannya melebihi daripada Nabi Muhammad yang memuji kepada Tuhannya. Segala pujian orang terhadap Allah berbandingkan pujian Nabi Muhammad kepada Allah, pujian Nabi Muhammad kepada Allah jauh lebih tinggi kedudukan nilainya dan kualitinya, makna spiritualnya berbandingkan sesiapa yang memuji kepada Allah Subhanahu wa taala. Makna yang kedua pada Ahmad adalah yang lebih terpuji. Yakni bila ada orang dipuji, yang terpuji sekali adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yakni tidak ada orang yang dipuji oleh Allah yang lebih terpuji daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau tadi Ahmad itu yang memuji lebih pada Allah, yang kedua adalah Ahmad itu daripada semua makhluk yang dipuji, tidak ada pujian yang lebih diberikan, yang melebihi daripada pujian kepada Nabi Muhammad. Yakni kalau dikatakan fulanun Ahmad min fulan, yakni fulan ini lebih banyak dipuji berbandingkan kepada si fulan. Jadi kalimat Ahmad yang lebih dipuji. Kalau Muhammad itu artinya yang banyak dipuji. Dia lebih kepada jumlah bilangan. Kalau tadi menunjukkan kedudukan, ini orang lebih terpuji berbandingkan kepada yang lain. Ini orang yang lebih pujiannya kepada Allah berbandingkan orang lain. Tapi kalau Muhammad adalah menuju kepada orang ini yang banyak dipuji. Yakni tidak ada orang yang banyak dipuji seperti pujian kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebanyak mana orang dipuji, Nabi Muhammad adalah lebih terpuji. Macam mana? Karena pujian kepada baginda Rasulullah bukan hanya di bumi, tapi pujian kepada baginda Rasul di langit orang puji, semua makhluk pun orang puji. Alam ini pun juga memuji. Mana ada orang dipuji oleh alam semesta selain daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Maka diberi nama Nabi itu dengan nama Muhammad atau nama Ahmad merujuk kepada terpujinya baginda Rasulullah SAW. Sehingga kata seorang penyair mengatakan, aku ini puji Nabi Muhammad, tetapi yang terpuji bukan Nabi Muhammadnya, syair aku yang terpuji karena memuji Nabi Muhammad. Yani memuji keindahan Nabi. Yang indah itu akhirnya syairnya. Karena Nabinya begitu indah. Jadi syairnya pun jadi indah juga. Falhasil apa saja yang dilakukan kepada baginda Rasulullah, sesuatu itu akan menjadi mulia karena kemuliaan Rasulullah. Biasanya orang kalau puji orang, yang dipuji merasa terpuji. Serono, bangga. Orang puji orang, yang dipuji akan merasa ada nilai. Tapi kalau orang puji Nabi, yang memuji akan terangkat. Syair yang memuji Nabi, syairnya akan menjadi terangkat dan mulia. Bukan Nabinya yang dimuliakan dengan syair itu. Nabi sudah sudah terlalu tinggi kemuliaannya. Wahakadha, nama Muhammad dan nama Ahmad itu diberikan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Hadirin, hadirat penonton dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Demikian situasi-situasi kejadian-kejadian yang berlaku pada saat-saat kelahiran Nabi Muhammad SAW dan apa yang berlaku kepada beliau pada saat-saat beliau selepas dilahirkan. Termasuk yang memainkan peranan dalam sejarah kelahiran baginda Rasulullah adalah Siti Halimatus Sa'diyah yang menjadi orang yang menyusui Nabi Muhammad. Siti Halimah ini datang dengan suaminya untuk mencari bayi-bayi yang boleh disusui. Nampak ada, kata Siti Halimah mengatakan, menceritakan, setiap saat aku datang ke rumahnya Siti Aminah untuk bertanya, untuk deal lah,
Sebab orang menyusui bayi waktu itu kena dibayar. Siti Halimah masa pergi ke rumah Siti Aminah dan ingin bertanya tentang bayaran, ketika tahu kalau bayi ini yatim, dia tak jadi dah. Tak jadi tanya. Sebab apa dipikir? Mesti tak mampulah, sebab dia yatim. Dan ternyata sebelum aku pun orang dah lalu sini semua. Dah lepas. Ini dah tahu sampai ke rumah Nabi nampak yatim terus tinggalkan macam tu. Ketika aku dapat tahu kalau semua para orang-orang yang mencari anak untuk disusui untuk mendapatkan bayaran dah lalu di rumah ini dan ditinggalkan juga. Mungkin orang lain dah dapat, aku pergi tempat lain mungkin tak akan jumpa. Daripada aku balik ke kampung, aku tak bawa bayi untuk aku susui, tak apalah bawa ini sekali. Kata Siti Halimah. Maka ketika itu, kata Siti Halimah Sa'diyah, berjumpa dengan ibunya, dengan Siti Aminah, dan diberitahukan anakku ini akan ada sesuatu yang besar berlaku kepadanya. Kata Siti Aminah. Kata Siti Halimah Sa'diyah mengatakan, beliau ketika aku ambil, yang dia diletakkan macam di tempat khusus untuk peletakan bayi itu, Allah alam masa itu macam mana. Ketika aku mengambilnya, dia buka dan tersenyum. Kata Siti Halimah itu menarik aku punya perasaan kepada dia untuk jatuh cinta kepada dia. Ini kepada Rasulullah waktu saat bayinya beliau. Maka didokonglah oleh Siti Halimah Sa'diyah, dibawa oleh Siti Halimah Sa'diyah dalam perjalanannya dan kejadian yang luar biasa berlaku kepadanya. Yang awalnya kambingnya tak bersusu, langsung dia mengembang dapat minum. Kemudian walhasil kejadian yang luar biasa berlaku kepada Siti Halimah Sa'diyah. Sampai dikatakan ini nasmatul mubarakah, ini bayi membawa berkat katanya. Kata siapa? Kata Siti Halimah Sa'diyah. Memanglah siapa yang lebih berkat daripada beliau? Suaminya waktu itu yang melihat beberapa keajaiban yang berlaku kepada perjalanannya menuju ke kampung Bani Sa'ad, melihat bahwasanya yang dibawa olehnya adalah bukan sembarang orang. Hadza berkenaan dengan beberapa hal yang berlaku kepada Siti Halimah Sa'diyah ketika membawa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam selama 2 tahun disusui oleh Siti Halimah, dipulangkan balik karena perjanjiannya menyusui 2 tahun. Setelah 2 tahun dipulangkan kepada ibunya Siti Aminah. Tetapi Siti Halimah minta lagi, kalau boleh biarlah aku jaga lagi, tambah lagi. Kata Siti Halimah, kata ibunya izinkan dibawa balik. Pada usia setelah beberapa waktu, jangan dalam usia 4 tahun ke masa itu. Dipulangkan balik oleh Siti Halimah Sa'diyah. Kata ibunya, kenapa engkau pulangkan balik sebelum ini engkau bersungguh-sungguh nak ambil? Katanya, tak apa. Kata Siti Aminah mengatakan, tak bagi tahu kenapa. Barulah diberitahukan apa yang berlaku kepada baginda Rasulullah, yang berlaku syaqqus sadr, ketika dibelah dada baginda Rasulullah oleh Jibril dan beberapa malaikat yang lain. Bila tiba waktunya kita akan bahaskan. Di situ Siti Halimah risau apa-apa perkara buruk akan berlaku kepada Rasulullah. Maka kata Siti Aminah mengatakan, kau jangan risau, anakku ini akan berlaku suatu besar kepada dia satu hari nanti. Sebab ibunya pun dah tengok banyak perkara yang menakjubkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wallahu ta'ala alam bis-shawab. Ada soalan? La ilaha illallah. Ibu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nasabnya macam mana ya? Naam. Nasab Siti Aminah binti Zuhrah, nasabnya bertemu dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdi Manaf, jumpa di Abdi Manaf. Yani baginda Rasulullah SAW Muhammad bin Abdullah, ayahnya Nabi Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdi Manaf. Aminah binti Zuhra bin Ka'ab bin Abdi Manaf. Sampai jumpanya pada datuk yang keempat, Abdi Manaf bin Qusay bin Hakim bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihr
bin Malik bin Kinana bin Khuzaimah bin Mudrika bin Ilyas bin Nizar bin Mudhar bin Nizar bin Ma'ad bin Adnan. Ini nasab baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nasab dari ayahnya dan juga daripada ibunya. La ilaha illallah. Saya ada difahamkan bahwa kelahiran Rasulullah ada di kalangan puak-puak Yahudi yang mencari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam karena ingin dibunuh. Betul ke cerita ini Habib, dan kenapa? Dia lebih bukan pada saat kelahiran Rasulullah. Ini merujuk kepada satu keyakinan yang ada kepada agama Yahudi dan agama Nasrani, kalau dalam kitab-kitab mereka diberitahukan akan ada nabi yang akan dilahirkan sebagai penutup para nabi. Seperti mana dalam pembahasan yang sebelum ini saya ceritakan, ya, dalam kitab Taurat ada, dalam kitab Injil pun ada. Hanya mereka berkeyakinan bahwa nabi penutup para nabi itu adalah daripada kalangan Bani Israel. Maka ketika lahir nabi penutup para nabi yaitu Rasulullah daripada bangsa Arab, maka orang dikhawatirkan akan dibunuh oleh orang-orang ahlul kitab. Nabi ini disebabkan oleh karena lahir bukan daripada Bani Israel. Hal ini pernah diungkapkan oleh Buhaira Ar-Rahib. Buhaira Ar-Rahib ini satu padri Kristen yang melihat kepada baginda Rasulullah SAW ketika berniaga bersama dengan Abu Talib ke negeri Syam, dipanggil oleh Buhaira, Abu Talib dan semua punya grup bersama dengan beliau yang berniaga di Syam. Ketika nampak kepada baginda Rasulullah, ditanya oleh Buhaira, anak ini anak siapa? Kata Abu Talib mengatakan, anakku. Kata Buhaira mengatakan, tak sepatutnya anak ini ada bapa. Terkejut Abu Talib, macam mana dia boleh tahu kalau Nabi ini tak ada bapa? Kata Buhaira mengatakan, boleh aku mendekat kepadanya, mendekati kepada baginda Rasulullah. Kata Abu Talib mengatakan, boleh selagi engkau tidak melakukan apa-apa yang tak baik, katanya. Maka didekati dan ditengok bahagian belakang Nabi di sini ada nampak tanda khatam an-nubuwah, tanda kenabian. Maka kata Buhaira mengatakan kepada Abu Talib, engkau bawa budak ini balik, jangan sampai diketahui oleh orang-orang Yahudi. Kalau tahu dia akan dibunuh disebabkan oleh kerana orang-orang Yahudi sedang menunggu kelahiran Nabi, penutup para Nabi yang diyakini daripada bangsa mereka, yang kalau lahir daripada bangsa lain maka ia tidak akan dibenarkan oleh orang-orang Yahudi. Maka dibawa baliklah oleh Abu Talib ke Mekah demi keselamatan baginda Rasulullah SAW. Itu soalan yang ditanyakan sebentar tadi. Allahu a'lam. Ada lagi? Alas? Baik, insyaAllah kita sama-sama menunggu masa-masa kelahiran baginda Rasulullah. Saya ingat kita dalam pertemuan ini, kita teruskan dari minggu hadapan, kita akan bahaskan masa remaja Nabi SAW. Kita bahaskan Nabi sebelum ini, masa sebelum dilahirkan dalam kitab-kitab yang terdahulu macam mana. Saya bahaskan hari ini situasi detik-detik kelahiran Rasulullah macam mana, dan masa akan datang insyaAllah kita bahaskan tentang masa remaja baginda Rasulullah SAW. Selama bulan Rabiul Awal ini kita bahas Nabi saja. Setelah itu kita boleh discuss tajuk-tajuk dan topik-topik yang lain. Kalau perlu diteruskan sirah Nabi sampai akhir, kita akan cuba berpandukan kepada sirah Nabi dan mengambil pengajaran pada setiap segmen yang kita adakan pada kelas setiap hari Sabtu jam 11 ini insyaAllah. Moga-moga apa yang kita bahaskan tadi memberikan kepada kita penghayatan kepada sirah Nabi untuk mengetahui lebih dalam tentang sirah Nabi Muhammad SAW, untuk mengenali, tak kenal maka tak sayang, kalau kenal pasti sayang. Moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada kita sayang sangat kepada Nabi dengan mengenali baginda Rasulullah lebih dalam, dan moga-moga Allah campakkan dalam hati dan jiwa kita kerinduan kepada beliau, tanamkan dalam hati dan jiwa kita kerinduan kepada beliau, dan moga-moga bulan Rabiul Awal ini membawa barakah dan rahmat kepada kita semua, dan moga-moga majlis yang diadakan di mana saja, khususnya di Malaysia,
untuk meraihkan Maulid Nabi Muhammad SAW. Semoga setiap majelis itu diberkati oleh Allah, baik itu majelis itu di rumah atau di dewan di masjid atau di surau, di mana saja, digabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan memberikan keberkatan kepada keluarga, kepada persekitaran dan juga kepada negeri serta negara kita ya Rabbal Alamin. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala angkat derajat kita untuk dapat bersama dengan baginda Rasulullah dengan akhlaknya dan juga dengan tunjuk ajarnya, makin dekat dengan Nabi dengan memperbanyak bersalawat kepada Nabi Muhammad SAW. Khususnya di bulan Rabiul Awal ini, moga-moga Allah berikan semangat kepada kita bulan ini karena banyak bersalawat. Bulan bersalawat kepada Nabi SAW. Naik kereta, salawat kepada Nabi. Masuk rumah, salawat kepada Nabi. Keluar rumah, salawat kepada Nabi. Apa saja salawat kepada Nabi SAW. Maka orang yang paling dekat dengan Nabi, orang yang paling banyak bersalawat kepada Nabi, orang yang paling dekat dengan Nabi adalah orang yang paling bertuah dan beruntung. Moga-moga Allah anugerahkan kepada kita kesemua itu. Amin, amin, amin. Bisiril Fatihah ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام واخر دعواهم الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم